дәрігер бәрі дұрыс па әлидің жағдайы қалай? Бірден ескертемін, науқастың жағдайы өте нашар. Ол ретроградты қымызе ұшыраған. Түсінбедім. Сонда ол не деген сөз? Оның есінде ешнәрсе жоқ. Ол есін жоғалтып алған. Қалай, мені де танымайды ма? Әзірше ешкімді танымайды. Дәрігер оған кіріп шықсам болады ма? Иә, болады. Бірақ кезекпен кіресіз, қазір қасында досы бар. Қандай досы? Жақында махаббат тауында қалған сезім толқыны телехикаясының екінші маусымы.